Peb Hmoob noj lub tsiab peb caug 9 hli ntuj ti nkaus 12 hli ntuj. Qhov ntawd yog ib qho peb Hmoob yuam kev. Qhov noj li no yog ib qho qhia tau hais tias peb Hmoob yog cov neeg nyob tsis muaj cai sawv tsis muaj ciam, nyob pem roob. Tus cwj pwm no yog cwj pwm pem roob. Koj lub zos noj kuv lub zos noj, koj hais tsis haum kuv, kuv hais tsis haum koj. No yog ib qho tsis zoo rau peb haiv Hmoob. Dhau qhov ntawd noj tsiab peb caug tsis muaj caij muaj nyoog, nws yog txoj kev tsis koom haiv tsis koom siab koom ntsws, txoj kev thau haiv tawg tswj. Thaum peb Hmoob sawv daws tawg koj lub kuv lub, koj tus nkauj ntsuab tseem ceeb rau kuv tus, kuv tus tseem ceeb rau koj tus, ces cov laus ua rau cov hluas tsis sib haum. Thaum tsis sib haum ces peb Hmoob nyob qhov twg ua luag chaw tiag npaj, ua luag chaw tiag tes nyob txog qhov ntawd, ua luag chaw cwj nrig nyob luag dai luag kaum zej kaum zos xwb. Es no yog peb Hmoob tsis muaj txoj kev sib haum xeeb li ib haiv neeg. Ces dhau qhov ntawd, txoj kev noj tsiab peb caug tsis muaj caij muaj nyoog qhia tau lub ntiaj teb hais tias peb Hmoob tsis to taub txog txoj kev ua ib haiv neeg, peb tsuas yog to taub tus cwj pwm nyob pem roob xwb. Mas yog li no, cov teeb meem no tsis yog soo peb cov Hmoob tam sim no xwb, tiam sis soo tus me nyuam Hmoob tsis tau yog yug los ua Hmoob. Es vim li no, peb koom haum koom txoos haiv Hmoob yog lub koom haum niam koom haum txiv thiaj li yuav tau los tshawb fawb kho kom peb Hmoob sawv daws qab teb qaum teb hnub tuaj hnub poob, lub teb chaws no lwm lub teb chaws kom peb Hmoob sawv daws tig xub ntiag los ua ke noj tib lub tsiab peb caug. Es dhau ntawm txoj kev tshawb fawb peb koom haum koom txoos haiv Hmoob thiaj tshawb fawb txog lub qhua ntuj ib xyoo 12 lub hli no, lub xyoo laus yuav los xaus rau lub caij nyoog twg, lub xyoo tshiab yog hnub twg. Es dhau ntawm txoj kev tshawb fawb koom haum koom txoos haiv Hmoob pom hais tias 500 xyoo tom ntej no, 300 xyoo yog ib xyoo 12 lub hli, lub qhua ntuj laus yuav los xaus rau lub 12 hli ntuj, lub qhua ntuj tshiab tuaj. Dhau qhov ntawd, 100 xyoo poob rau lub 1 hli ntuj, 100 xyoo poob rau lub 11 hli ntuj. Es yog li ntawd thaum 12 lub hli, 12 hli ntawd lub caij nyoog twg thiaj yog zoo rau peb haiv Hmoob, tsis hais nyob lub teb chaws twg sawv daws yuav tsum tau los noj tsiab peb caug ua ke. Es yog li no peb koom haum koom txoos haiv Hmoob thiaj li nqua hu peb cov Hmoob nyob Fab Kis teb, nyob Australia, nyob Thaib teb, nyob Canada, thiab lwm lub teb chaws nrog rau peb cov Hmoob nyob Amelikas teb no tuaj koom txoos nyob rau hauv Minnesota tau ob hnub. Es dhau ntawm txoj kev sib tham lub rooj sab laj thiaj pom tau hais tias ntawm lub 12 hli ntuj cia lub third Friday of December, los yog lus Nplog hais tias lub hnub vas xuv, as thiv thib peb ntawm lub 12 hli ntuj, es hnub ntawd yog peb muab ua Hmoob International New Year's Celebration Day, los yog hnub ntawd kom peb Hmoob tsis hais nyob rau lub teb chaws twg kom sawv daws tig xub ntiag los noj tsiab peb caug ua ke koom siab koom ntsws li tej Nplog li tej Amelikas luag lwm haiv neeg uas luag koom siab koom ntsws noj tib lub tsiab peb caug. Peb Hmoob sawv daws noj tib lub tsiab peb caug, qhov ntawd qhia tau hais tias peb sib haum xeeb li ib haiv neeg. Mas qhov no nws tsis yog tseem ceeb rau peb cov Hmoob nyob rau tiam no xwb, tiam sis tseem ceeb rau tus me nyuam Hmoob tsis tau yug los ua Hmoob. Hais rau peb cov Hmoob uas cov nej los ua cov coj tiam sis nej yog cov tsis paub tab uas nej coj peb Hmoob noj lub tsiab peb caug 9 hli ntuj ti nkaus lub 12 hli ntuj, kom nej tso nej cov siab toj pob siab kwj ha, nej tso nej cov cwj pwm nyob pem roob nej lub zos peb lub zos, koj lub zos noj ib lub caij nyoog kuv lub zos noj ib lub caij nyoog, nyob tsis muaj cai sawv tsis muaj cia, kom nej muab qhov no tso pov tseg, es nej tig xub ntiag los coj lub siab nra pheej xeeb, es los koom rau lub koom haum koom txoos haiv Hmoob noj lub tsiab peb caug rau third Friday of December. Es qhov no yog ib qho tsis yog tseem ceeb rau peb Hmoob xwb, tiam sis luag neeg ntiaj teb no pom hais tias qhov no peb Hmoob tsim nyog yuav tau li ntawd. Es yog li lub koom haum ntiaj teb tsis tsa los qoov sua cov haiv neeg tsawg, lub npe Amelikas hu ua Congress of Nation and State no, luag thiaj los recognize lub third Friday of December los yog as thiv thib peb ntawm lub 12 hli ntuj uas muab ua Hmoob International New Year's Day. Es qhov no kuv muab tham li rau nej sawv daws, cov Hmoob kom nej tso nej cov cwj pwm pov tseg es sawv daws tig los noj ib lub tsiab peb caug. Es thaum kawg no xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, qhov phem qhov tsis zoo kom nrog lub xyoo laus mus, xyoo tshiab tawm tuaj dej tshiab kom tau noj, mov tshiab kom tau noj. Es yog li no tus xav tau nyiaj los khwv kom tau, tus xav tau nom tau tswv los kom tau, tus xav txawj xav ntse los kawm kom txawj kom ntse. Vim hais tias txoj kev sib haum xeeb li ib haiv neeg, nyiaj txiag kev txawj ntse thiaj tshab txhais lub fwj chim vam meej tawg paj txi txiv.